áhuga verkefni sem búið að vera núna í ansi mörg ár fyrir fyrirtæki á öllum stærðum og gerðum sem að hafa vöru sem búið að sanna sig og menn hafa áhuga því að markaðsetja sig erlenda markað. Og þetta samanstendur af 7 fundum, það sem hýst fyrirtækin hittast ásamt mér og ráðgjöfum, 2 dagi senn, einu sinni mánuði í 7 mánuði. Og eftir þessa raunin innlögn þessa mánuði þá liggur fyrir markaðs- og aðgerðaáætlun inn á vali markað. Það sem að mér fannst spennandi fyrst og fremst var sem sagt að bæði að mér var kynnt svo hugmynd að við værum að búa til ákveðið tól eða verkfæri til þess að fara með vöru á erlenda markað. Og þó svo að Sæmar sé stórt fyrirtæki í því sem það er að gera, eitt af stærstu útflutningsfyrirtækjum af ferskum fiski á Íslandi, á mörgum mörgum, að þá getum við alltaf gert betur. Þó ég að farið í MBA-nám í Háskóla Reykjavíkur, að þá voru ákveðnir hlutir sem ég fannst til að skerpa á og sérstaklega miðað við það að í þessu verkefni miðað við þú sért að fara erlendis, það miðað að þeim þörfum og við ætlum að fara á nýjan markað, við erum í Bretlandi, ætlum að fara yfir á Ástralíu og það sem það ólíku markaður og maður veit alltaf að það mismunur á menningu og fara á nýjan markað, þá var þetta umhverfi, þessi stuðningur, þessi sérfræðingar sem að Íslandsstofa hefur yfir að ráða gerði það verkum að ég vissi að þetta myndi borga sig margfalt og myndi stytta mér verulega bæði tíma og peninga. Fyrst að hópurinn mjög breiður og skemmtilegur og það bara kom mér mest óvart kannski hvað maður getur lært mikið af hinum í hópnum. Nú annað þetta alveg gífurlega hagnýtt verkfærakista af tólum og fræðum og þekkingum sem við erum búin að fá þarna til skila. Og líka bara það að vera tekin út úr sínu venjulegu vinnumhverfi, fá þarna 2 daga í mánuði til þess að sinna þessum verkefnum sem skipta gífurlega máli en maður hefur einhvern veginn aldrei tíma svona í dagsins önn. Markmiðið í raun og veru að búa til markaðsáætlun sem að við kynnum svo í vor og námskeið í raun og veru þannig uppbyggt að hver hluti námskeiðsins svona dekkar ákveðin hluta af markaðsáætluninni. Þannig að við komum út úr þessu með mjög gott og ítarlegt plan markaðsetningu á tilteknum markaði. Mér hefur líkað þetta alveg ótrúlega vel og bara fram úr öllum væntingum. Bæði gæðin bara á upplýsingum og fólkinu sem taka þátt kom mér virkilega svona á óvart hvað ég búin að vera læra mikið úr ólíkum greinum. Þegar við náttúrulega erum hönnun, við erum tíska og retail og að fá að vera með og fá innsýn inn í bara rekstur hjá öðrum fyrirtækjum að þá verður það svo skýrt fyrir manni að þetta snýst þetta allt sami hluturinn. Þú þarft að vera með góða rekstur til og stefnu til að geta náð árangri. Þetta byrjaði allt saman með því að írska stjórnunarfélagið kom til Íslands og kynnti fyrir okkur verkefni sem að hét Export Developing Program for Small and Medium-Sized Firms. Við erum svolítið hreifnir að því. Þetta var 1989. Þetta að því leiti til magnað af því að það eru vel yfir 200 manns búin að fara í gegnum þetta verkefni. Og margir af svona líkil stjórnendum í fyrirtækjum í Íslandi eru eiga einhvers konar minningar frá veru sinni í UH. Og mörg fyrirtæki sem að eru landsþekki í dag og sum þeirra meira segja heimsþekkt hafa tekið sinn fyrstu skref í UH-inu. Ég hef lært mikið af því að koma fram og selja mig. Að selja hugmyndina sem ég með og á hvað punktum ég að leggja áhersluna. What's in it for you? Hvað trikkerinn? Hvað það sem ég sel? Þetta var ég hér. Við erum mjög ólík en náum samt ótrúlega vel saman og maður fær mikið að góðum hugmyndum og við lærum mikið að hver öðru og náttúrulega frábæri fyrirlestrar líka. Mér fannst þetta spennandi kostur að koma hingað vegna þess að við erum að reyna að fóta okkur í því að markaðsetja nýja vöru á erlenda markaði. Við höfum hingað til síðastliðin 20 ára að flytja út í íslenskan eðadún, mest megnast í Japan og þar verður verðmætta aukning í gríðarleg. Frá því að hún fer héðan úr landi og til Japan þá allavega tífaldast í verðmæti. Og það hefur svona lengi verið draumur að reyna
að færa hluta, allá að hluta þessari verðmætaaukningu hingað til Íslands. Á milli funda hitta fyrirtækin svo hérna ráðgjafa vegna þess að þau eru með heimaverkefni fyrir næsta fund. Þannig að það svona halda, vera að halda dampinu svolítið í þessu. Við höfum kallað þetta svolítið svona safna í verkfærakistu til útflutnings vegna þess að það ýmislegt sem kannski fer ekki beint inn í markaðsáætlunina en nýtist mönnum gríðarlega vel til þess að geta haldið áfram og farið inn á erlenda markað með það sem þeir ætla að selja. Þegar við erum saman þessa tvo daga í mánuði þá eru allir að taka virkan þátt og mikið svona ping-pong, mikið rætt. Og þess að milli erum við að vinna, allan tíman erum við að vinna markaðsáætlun fyrir ákveðin markað, þannig var allt markað sem við höfum valið og förum á fundi með ráðgjöfum innan milli þess sem við erum að hittast. Já, við ætlum hiklaust að fylgja þessu verkefni eftir. Við erum nú þegar alltaf að vinna að þessari svona útrásokkar eða skoðun á erlendum markaðum og þarna í lokin verð ég komin með svona template af aðgerðar áætlun sem að við hyggjumst að fylgja eftir og við munum vinna þetta þann hátt að við munum aðlega nýta okkur net markaðsetningu á vörunni. Þannig við munum ídra og prófa ákveðin markað sem við erum búin að fókusera. Okkar markað klárlega erlendis en ekki hérna heima. Þannig að maður er að fá að sjá og upplifa sem sagt fyrirtæki vera reyna að fara markað. Maður getur komið inn með ákveðna þekkingu, svo maður er líka bara að fá að sjá mjög skemmtilega og kreatíf vinnu hjá sprotafyrirtækjum, hvernig þeir eru að reyna að setja sig á markað. Og það allt saman mjög relevant fyrir okkur sko, því að við erum að eiga við alla þessa þætti, þó svo við séum að við eru á erlendu markaði með stóra kaupendur sko, þá er þetta allt saman mjög hérna, relevant umræða fyrir okkur til að taka einandir hjá okkur. Galdurinn er sá að þarna koma saman ólík fyrirtæki úr öllum greinum atvinnulífsins, fólk sem hefur mismunandi reynslu og þekkingu, fólk sem hefur mismunandi hérna, bakgrunn, Það eru vélsmiðir, það eru tæknifræðingar, það eru arkitektar, það eru hönnuðir. Þegar að þessi þekking kemur öll saman á eitt stað, þá verður til svona suðupottur, svona íslensk kjötsúpa sem að verður ótrúlega kröftug og ótrúlega mögnuð og öll þessi þekking og öll þessi reynsla, hún kemur saman á eitt stað og síja svo út í hvernig er þáttakanda. Þannig að allir koma út betri, reyndari og glaðari en áður. Ég veit ekki hver galdurinn er, en galdurinn er það að þau eiga þetta sjálf. Við erum bara eins og smyrjarar á togara. Við göngum bara með smurtúpun og sjáum að þetta sé allt saman í lagi.